Takèpè', yâ. Ajunan mungkin ta' kasokan abângon roma è bulân Takèpè', ta' napa. Ajunan ta' kasokan akad è bulân Takèpè', ta' napa. Ajunan ta' kasokan mangkat ka Jhâbâ è bulân Takèpè', ta' kasokan abângon roma è bulân Takèpè', ta' pa-napa. Sè penting ta' ollè alasanna kèng polana marghâna bulân Takèpè' nèka bulân ta' bhâghus, bulân jhubâ'. Mon sampè' andi' i'tiqad bahwa bulân Takèpè' nèka bulân jhubâ', hadirin, maka minimal hokomma sè palèng mabâ nèka haram. Hukum yang paling besar bisa murtad. Apa napa sebab? Karena kamoljâ'ânna Takèpè' nèka bi ittifaqil ulama ketika Allah adhâbu, "Inna iddatasy syuhuri indallahi itsna asyara syahran fi kitabillah, yauma khalaqas samawati wal ard, minha arba'atun hurum." Allah aghâbây langngè' bân bhumè. Sakalèghus Allah nèng asokanè bâdâ 12 bulân bitongan mongghu Ghustè. Dâri 12 bitongan nèka bâdâ empa' sè moljâ. Ulama ahli tafsir sadhâjâ adhâbu sè empa' nèka, nè, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Rejjeb. Empa' nèka maso' ka nas ayat minha arba'atun hurum, pa' bulân nèka tamaso' bulân moljâ mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Nèka apolong nèka. Ca'èpon rèng Panjâbâ, Takèpè', Takaè', Talèmpèt. Ènyamaè Takèpè'. Asli nèka la nèka Dzulqa'dah. Kala ènyamaè Takèpè' polana sabellunna Dzulqa'dah nèka Idul Fitri, samarèna Dzulqa'dah nèka Idul Adha. Nè' jhârèna wong Jhâbâ èko cè' dua lebaran. Èkèpè' duwâ' polana èkèpè' duwâ' tellasan pas ènyamaè bulân, polana nyamana Takèpè' rèng Madhurâ pas tako' kabbhi ka bulân. Pas pemahamannya bulân Takèpè' nèka bulân jhubâ'. Dhâddhi mon sampè' andi' pemahaman Takèpè' nèka bulân jhubâ', sementara bi' syariat èkabâlâ nèka bulân moljâ, pas bi' ghulâ ajunan èkabâlâ bulân jhubâ', sèttong bhunten ghulâ bân sampèyan ka'dinto alako kalakowan sè bertentangan kalabân syariat, hadirin. Masalah kèng ta' kasokan abângon roma bulân Takèpè', ta' napa, Ka'? Lo' apa, jhâ' bângon satèya, Cong. Bângon Dzulhijjah ma' lèrèng-kerrèngan kajuna. Saè. Jhâ' ongghâ satèya ka Malaysia, ongghâ marèn tellasan Idul Adha, ma' lè samporna bân kalowarga. Yâ, torè. Jhâ' akad satèya, Cong. Akad Dzulhijjah sè dijhâbâ ma' lè molè kabbhi bhâlâna. Yâ, torè. Jhâ' akad satèya, Cong. Takèpè' satèya. Nèka sè ta' ollè, hadirin. Berarti ghulâ bân ajunan andi' i'tiqad bahwa Takèpè' nèka èbâ sial. Kan sanèka è Madhurâ. Enjâ' na' ongghuwân ko' bâlâmbâ' ra-noraè. Ongghâ ka Malaysia jâ' mon teppa' ka bulân Takèpè', sala sè alako ta' èghâji ètangkep polisi. Mon sampèyan ongghâ ka Malaysia bulân Takèpè', sala ta' èghâji pas ètangkep polisi, bânnè marghâ Takèpè', hadirin. Marghâ ghulâ bân ajunan andi' parsangkaan jhubâ' dâ' ka bulân Takèpè' nèka, lè. Orèng nèka mon andi' parsangkaan jhubâ', parsangkaan jhubâ' nèka bi' Allah bhâkal ètorodhi. Allah sè ajhânjhi neng hadis qudsi, "Ana 'inda dhanni 'abdi bi." Sèngko' tergantung parsangkaanna tang kabulâ ka engko'. Mon èsangka beccè', èpabeccè'a bi' engko'. Mon èsangka jhubâ', èpajhubâ'â. Mangkana jhâ' ampo ra-noraè jhubâ', ambuwâghi. Kan ghulâ bân sampèyan sering kita sampè' mangkèn ra-noraè jhubâ'. Mon nga' mangkèn rang-terrangè, pas arèsè', bâdâ acara, bro. Nemmo dimma kètab, bâkal èngghi. Ri'-bâri' sè dhâddhi caro kanèng bâdâ maurip, jhâ' kan enjâ' lo' jhân panas, jhâ' marè maurip. Èngghi, kan? Pas sèng malem, pas bâdâ monyèna wek-wek. Huh, sapa matè, yâ? Cang sapa sè mon bâdâ wek-wek monyè bâdâ orèng matè, Bu? È Palestina adâ' wek-wek monyè mè' matè kabbhi, orèng. È Palestina makè wek-wek, ka ta' èkennèng bom kèya matè, Bu. Ghulâ toman abuktèyaghi dhibi', ghulâ bânnè kèng ngankan, bânnè, hadirin, bânnè kèng ngankan. Kèng ghulâ terro abuktèyaghina bahwa ternyata sè terjadi ongghu nè mon ghulâ bân sampèyan andi' kayakinan. Ghulâ toman ngobu wek-wek nè. Toman ngobu ghulâ. Èsabâ' è dâlem langghâr bi' ghulâ. Bi' ghulâ èkabâlâ ka nè'-binè'. Sènga' jhâ' artè'è wek-wek. Makè la amonyè torot jhâ' ngangghuy colong dhibi'. Bân malem amonyè. Wuh. Wuh. Mon sampè' ngoca' persis, mentong kok marèna. Mon orèng pèghâ bâdâ-bâdâ bân wek-wek.